Inggih risasampun puput Ida ngrepti swara patra, ngraris, ngraris Ida ngambil putran Idané. Manangis mangukut ukut. Tur maning kadulurin antuk tetangisan, tetangisan ipun sané masedih pisan. Bas kadurus lacur. Duaning Ida uning ring kawéntenannyané, setata katiba kadukitan kawéntenan Idané. I Déwa numadi dini. Uduh, uduh pianak Ibu I Déwa. Sayuwakti, sayuwakti kadukitan, kadukitan Ida numadi iriki sareng Ibu. Nu cerik katekan dukita. Saking alit, saking rare, I Déwa sampun, sampun keni kadukitan cening, cening bagus. I mémé lacur. Uduh cening, cening bagus, putran Ibu. Sayuwakti kawéntenan I mémé lacur, lacur sayuwakti. Wah. Bapa tong menawa. Napi malih cening nénten uning ring guru rupakan I Déwané. Apang Déwa alit. Nah, duaning kawéntenan Déwa kari, kari alit, nénten uning kangin kauh, nénten uning sapu-sapu. Mani puan ngékér tiang. Nah, dumadak dumadik, pangaptin ibuné majeng ring I Déwa, risampun yén I Déwa prasida ngertian, ngertian kawéntenané puniki, Déwa. Apang Déwa manemu ayu. Nénten wénten sios sané aptian ibu ring sikian Déwa, mangdané Déwa nemu karahayuan, karahajengan dirga